In Gavíle when Masal Bugduv, imreora óg ón Bhfualdómh, aisteach liste den chéige imreora sacair is mó a raibh gealú fuhu dóin. Níor picture hole, níor ein soundbite, níor ein aglah, níor just I suppose bring laws go imreora go ein banisteoir bhí gear imreora iontach. Ainmníodh Bugduv in gearrscéal leis an scríbhneoir Gaeilge Pádraic Ó Conaire, Masal Bugduv. Ach níor bheidh sin an rud ba himúla faoi. Tá sé an bhródal bheith gaolta le Pádraic Ó Conaire agus chuir sús tweet ar Twitter mhí-eolais sin, so chuir Declan Verley as an gáil advertiser scéal an maidide le Masal Bugduv agus níor an anna cheangal dhéanana, faoin pedador óg seo as Moldova agus tan Masal Bugduv. Bud an scéal a chum Declan Verley, bhí sé hain a gairí tíntarseach gon siar árá agus tuairisc faoi aistrithe in dain an gomórtais gairimúla sacair agus chumse an timreoir sacair seo Masal Bugduv as Moldova a dúirte a bhí ina réalt óg sébli an ndiaidh agus gombeocht na clubnaí mór sacair le a chur Simon. Chud mé email ag an Moldovan FA bes Moldova Masal Bugduv bíteagaí agus bhí man an tíléine seo áil agus chud mé anam Masal Bugduv agus is maidiom ibre seacht, so tá ibre seacht ar an tíléine as fuair mé agus chud mé seachar fráme agus tá chránigh Declan meall gur behéin ar haithús leis an scéal. Níor bhánach duine bháin, duine cliste bháin a chum an scéal seo agus chur ar Wikipedia chu sé caint faoi ar chláir chainte ar líne agus chéadró eile bhí sé scapar fud an domhan, so léarú anna bhaithe ar chunas mar scapan an bhríoh nócht. De réad mar bhí me cuimhnú agus a féchant ar an scéal, thug se le tuiscinnte man ná riad a go rinne se go leorúin, sa géadáit faoin na meáin mhóra idirnáisiúnta, a bhí sásta ghlacha le scéal gan éon ionaise, gan éon chrathúnas, agus é sin a chuir os cúran phobal mar bud a cinnte a táhacht leis. Níor anim Declan Verley lei seo, níor is bu scéal inaithníd i bhí an, agus léiríonn sé siléig agus sleamchúis an áiríre ó híomh na níir seoirí agus na náisiúnachtaí nuaíochta idirnáisiúnta. Déad mis féchantar mar dhéanaan anach a daine mar apocalypse na nócht agus na hir seoirta, ach ar déobh an scéal déad mis féchantar mar dhéis. Is dócha go bhfuil mis féchantar mar seans. Ahearbhú a dhéanamh ar na luachanna agus na seanar principal a bhíoch ag an iarseoirt a gcónaí. Agus cadéad na rudaí is scar amach sin mar iarseoirí os na bréagadóirí agus os na hamatéirí agus ó bhangarí an mhí-eolais. Cadéad na rudaí íon difriúil sinne.